Pendant les combats, juste en dessous de votre barre de vie, vous allez apercevoir une toute petite case. À quoi sert-elle? Cette barre, au tout début du jeu, vous n'y ferez pas attention. Elle est là, elle est vide, mais on ne peut rien faire avec. Plus vous allez avancer, plus les combats seront durs, les Digimon en face de vous seront plus résistants et vous feront encore plus de dégâts. Et c'est là que cette barre entre en jeu. Cette barre est la barre d'explosion. Eh bien, qu'est-ce qu'une explosion? Explosion! Merci. L'explosion d'un Digimon n'est pas si catastrophique que ça en a l'air. En fait, c'est plus une bonne chose. À force de recevoir beaucoup de dégâts venant d'une seule ou plusieurs attaques, cette barre commencera à se remplir. Elle va briller de plus en plus, et lorsqu'elle sera pleine, la barre va complètement s'affoler afin d'exploser. Voyez ça plutôt comme une seconde chance. Un Digimon qui explose laisse place à une forme encore plus puissante que l'actuelle, en regagnant tous ses PV, devenant par la même occasion plus fort, plus résistant, et pouvant même utiliser sa technique spéciale sans aucun coup. L'explosion varie en fonction de votre Digimon et également de son niveau. Si votre partenaire explose alors qu'il est de niveau inférieur à 4, c'est sa version champion qui lui est propre qui viendra directement sur le terrain. Par exemple, si c'est Agumon qui explose, il deviendra Greymon. Si c'est Guilmon, il deviendra Grovelemon, Vimon Exvimon, Patamon Angemon, Renamon Tubimon, Monmon Hookmon, Kumamon Griselmon et enfin Kotemon deviendra Dinoumon. Ouais, j'ai beaucoup joué. Mais une fois votre Digimon assez fort, et après avoir débloqué sa première Digivolution, qui est au tout début sa première explosion, cette dernière sera remplacée par une autre encore plus puissante, leur version ultime qui leur est encore une fois propre à tous. Cette fois-ci pour Agumon il deviendra Metal Greymon et non Greymon, pour Guilmon directement War Grovelemon et non Grovelemon, et ainsi de suite tant que tous vos partenaires sont inférieurs au niveau 19. On continue avec l'exemple d'Agumon. S'il explose et que son niveau est compris entre 20 et 38, c'est sa version méga, donc War Greymon, qui interviendra lors de l'explosion. Si son niveau est compris entre 40 et 69, ce sera un autre méga que d'autres Digimon peuvent également devenir. Car lorsque vos Digimon auront passé le cap du niveau 40, ils n'auront plus aucune évolution que j'appelle logique. Agumon devient Greymon, puis Metal Greymon et War Greymon. Mais après, il n'y a plus rien. Sauf qu'ils peuvent encore exploser. En fait, cette fonction sera présente tout le temps, même s'ils sont tous au niveau 99. Donc, une fois passé le cap des 40 ou 70 de chaque Digimon, ils peuvent devenir soit Grand Kuwagamon, Melomutismon ou même Black War Greymon qui sont les plus répandus. Mais il existe également quelques évolutions qui seront propres à un seul Digimon, ou en tout cas moins répandues. Mais ce n'est pas infini. Le Digimon invoqué lors de l'explosion ne reste que durant quelques tours avant de revenir au stade normal, ce qui vide entièrement la barre, mais qui peut bien évidemment être rechargé si vous recevez de nouveau de grosses attaques. Ce qui veut dire que vous pouvez très bien exploser une, ou deux, ou même 352 fois durant le même combat. Cela réinvoquera la même forme, qui pourra ensuite refaire les mêmes actions, et ainsi de suite. Et d'ailleurs, sachez que si votre barre est chargée, peu importe la quantité, elle ne se videra jamais. Vous pouvez très bien affronter 100 Digimon à la suite sans que la barre ne se vide. Même en allant vous soigner, elle restera telle quelle. Mais si jamais vous n'en voulez plus, il faut aller sauvegarder et redémarrer la console, et là, la barre sera vide. Ça a l'air un peu fouillis comme ça, mais tout ce qu'il suffit de retenir au final, ce sont les paliers. 1, 4, 19, 39 et 70. J'y ai beaucoup joué. Et toujours concernant les combats, en dehors des explosions, il existe également des fusions.